Seiring dengan menuanya bumi, semakin banyak pula terjadi berbagai macam fenomena unik dan aneh di dunia ini. Mulai dari cuaca ekstrim, seperti suhu udara yang meningkat secara drastis, hingga berbagai macam bencana alam yang melanda beberapa negara belakangan ini. Seperti yang terjadi pada Rabu 17 Mei 2023 lalu, badai disertai dengan hujan dan angin kencang tiba-tiba muncul, membuat panik warga Ankara, Turki. Nampak beberapa bangunan dan rumah warga sekitar rusak, bahkan badai dengan kecepatan 45 km per jam ini juga menyebabkan sejumlah pohon tumbang, dan atap salah satu pusat perbelanjaan rusak parah. Selain itu, salah seorang warga bernama Onur Kalmas juga tak sengaja merekam sebuah sofa yang terbang di langit dari salah satu bangunan apartemen, tepat sesaat setelah terjadi badai disertai angin kencang di sekitar Ankara. Saat itu, ia sedang mengintip jendela untuk memeriksa mobilnya, namun tanpa sengaja malah merekam momen aneh, yaitu sofa yang terlempar ke langit dari salah satu gedung apartemen, dan jatuh menabrak bangunan di sebelahnya. Dikabarkan, fenomena ini membuat salah seorang warga terluka. Oleh karena itu, pemerintah setempat mengeluarkan peringatan kepada warganya untuk tetap berhati-hati bila terjadi susulan fenomena yang serupa.